Сывлӑх сунатӑп, хисеплӗ телеграфҫӑсем. Эфирта Канаш енчен хыпарсен кӑларӑмӗ студире Ирина Константинова. Влаҫ органӗнче тата вырӑнти хӑйтытӑмлӑх юхӑмӗнче тӑрӑшакансем вунсаккӑрмӗш ҫуллахи ӑмӑртӑва Канаш районне килсе ҫитрӗҫ. Спорт ӑмӑртӑвӗсем Урожай стадионра иртрӗҫ. Кун ҫинчен тӗплӗнрех пирӗн пӗрремӗш сюжетра. Уҫӑ сывлӑшра тӗрлӗ спорт виҫисенче пултарулӑхӗсене кӑтартма республикӑн пур министерствисемпе ведомствисенчен ӗҫченсем, районсен хастарӗсем ҫывхарса ҫитрӗҫ. Вӗсем ҫӑмӑл атлетикӑра, футболта тата вӗрен туртса шӑм-шакӗсене хускатма пултарчӗҫ. Уявӑн тӗп тӗллевӗ вара спортпа туслӑ пулсан пуласлӑх та аслӑ. Ну, позвольте мне в первую очередь поприветствовать вас всех от имени главы Чувашской Республики Михаила Васильевича Игнатьева. Всем слова благодарности и признательности за активное участие всех служащих государственных, муниципальных в спортивных мероприятиях, которые личным примером показывают, спорт – это не для галочки, спорт – это для жизни. Канаш енре Урожай стадионра нумай ҫул ӗнтӗ пысӑк йышпа спорт уявӗсем иртет. Паян та хӑнасем валли мӗн кирли пӗтӗмпех пур. Принципиально пригласили сюда всех глав администрации районов и городов. В принципе, в каждом муниципальном районе должны быть такие площадки, где можно собраться и провести и Агадуй, и спортивные мероприятия, ну и разного рода культурно-массовые мероприятия. Вы молодцы, дай бог вам здоровья, новых успехов и удач! Ҫакӑн пек ырӑ сӗнӳсемпе ӑмӑртӑва чупакансемпе велосипедпа ҫӳреме кӑмӑллакансем тухрӗҫ. Вӗсем эстафета мелӗпе виҫӗ ҫаврӑм чупса велосипедсене ҫул пачӗҫ. Патшалӑх Канашӗн чысне ытти депутатсемпе пӗрех пирӗн ентеш Виталий Иванов та хӳтӗлерӗ. Вӑл велосипед урапине ҫавӑрса финиша виҫҫӗмӗш тухма пултарчӗ. Паян Патшалӑх Канашӗн эстафетӑра виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑнчӗ. Ку ман пек маннипе питӗ савӑнӑҫ. Пирӗн команда вӑйлӑ. Малалла та малалла тепӗр ӑмӑртусем пулаҫҫӗ те. Может, и пӗрремӗш вырӑна йышӑнасшӑн эпир. Паян спорт ӑмӑртӑвӗсене кӑмӑллакансем уйрӑмах ҫӗкленӳллӗ туйӑмсемпе футбол вӑййине хутшӑнчӗҫ. Ирпе ҫумӑр ҫунине пула мечӗке хӑвалама йывӑртарах асӑрхаҫҫӗ хутшӑнакансем. Ҫав-ҫавах Канаш районӗн ушкӑнӗ Канаш хулин ӗҫченӗсемпе тӗл пулса 0-1 паллӑпа вӑйӑна выляса илчӗҫ. Мечӗке картана яраканӗ Шаккӑл ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ пулчӗ. Питӗ асамлӑ та хитре вӑйӑ иртсе кайрӗ тесе шутлатӑп. Эпир ҫӗнтерме кӑмӑллӑ пулчӗ пире. 1-0 счетпа Канашский районпа виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑнтӑмӑр ҫак соревнованинче. Главара 2017 ҫултанпа пуҫласа ӗҫлетӗп. Кашни ҫулах Кашни соревнование хутшӑнма тӑрӑшатӑп, хаваслӑн хутшӑнма тӑрӑшатӑп. Ку таранччен чӑнах та медальсем те, кубоксем те нумай пухӑнчӗҫ. Йӑлана кӗнӗ тӗлпулусем ҫулсерен пысӑк йышпа иртӗҫ, асӑна чӑмӑртакансем. Праздничное настроение у всех участников есть, все рвутся в бой, все хотят показать прекрасные результаты. Всем мы напомнили, что первое место одно, за него надо бороться, надо показывать лучшие результаты. Эта аудитория, то есть участники спартакиады, является нашей точкой опоры с помощью которой мы выпустим, выполним указ президента Российской Федерации Владимира Владимировича о 55% регулярно занимающих физической культурой спорта. Напомню всем, что регулярность занятий физической культурой спорта является три раза в неделю. Ҫак лаптӑкра вара паян вӗрен туртакансем паттӑрлӑхне кӑтартаҫ. Кашни ушкӑнӑн хӑйӗн вӑрттӑнлӑхӗ те пур. Анчах та спортсменсем ӑна уҫса пама васкамаҫҫӗ. Кашнийӗнех ҫӗнтерес килет-ҫке-ха. Чӑн-чӑн спорт уявӗ тесе каласан та йӑнӑш пулмӗ. Хӑшӗсем ӑмӑртӑвӗсене хастар хутшӑнчӗҫ, теприсем вӗсене хавхалантарчӗҫ. Ҫав шутрах Канаш енре тӗл пулу пысӑк шайра иртнине те палӑртнӑ. Сегодня мы участвуем в спартакиаде работников органов государственной власти и органов местного самоуправления. Настроение у всех позитивное. Мы благодарим организаторов, администрацию Канашского района и, конечно же, администрацию главы Чувашской республики в первую очередь, которые организовали для нас такой прекрасный праздник, соревнования, возможность еще раз пообщаться в неформальной обстановке. Президентом Российской Федерации Владимиром Владимировичем Путиным поставлена задача довести количество систематических занимающихся физической культурой и спортом до 55%. В Чувашской республике, в том числе и в Новочебоксарске, реализуются национальные проекты. И, конечно же, их реализация невозможна без здоровья. Поэтому мы за здоровый образ жизни, мы занимаемся физкультурой и спортом. Чувашия за здоровье! Канаш ен кӑларӑм валли Ирина Константинова, Елена Блацева, Павел Павлов, Урожай стадион. Канаш районӗнче ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне тӗплӗн хатӗрленӗ 25 шкул автобусне тӗрӗслев витӗр кӑларнӑ. Вӗсем ҫула тухма та хатӗр. Ҫак кун тӗлне Чакаҫ, Вӑтакас Кипеч Ухман шкулӗсен спорт пӳлӗмӗсенче ҫӗнетӳ ӗҫӗсем вӗҫленсе пыраҫ. Вӑрӑмпуҫ шкулӗнче вара пачах ҫӗнӗрен хушма пӳлӗм хӑпартаҫ. Ӗҫ планӗпе килӗшӳллӗн ӑна юпа уйӑхӗн пӗрремӗш тӗлне вӗҫлемелле. Кун ҫинчен тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Вӗрентӳ наци проекчӗпе килӗшӳллӗн Канаш районӗнче ултӑ программа пурнӑҫланаҫ. В рамках проекта «Современные школы» Канашскому району выделено более 3 миллионов рублей на капитальный ремонт спортивных залов в Чагайской средней общеобразовательной школе, в Среднегибейской средней школе и Ухманской средней школе. В рамках данного проекта выполнены капитальный ремонт спортивных залов, приведены в эстетический вид стены, отремонтированы полы, обустроены санузлы. Все они соответствуют Санпину. Ҫакнашкал пулӑшу кӳнишӗн эпир ҫав тери кӑмӑллӑ, пӗлтерет шкул директорӗ Роза Анисимова. Спорт пӳлӗмӗ чӑнласах та ҫуталнӑ, хывӑнса тӑхӑнмалли пӳлӗмсем те хӑтлӑ, алӑкӗсемпе чӳречисене те ҫӗнетнӗ. Кӑҫалтан ачасем волейбол вӑййине выляса та савӑнӗҫ. Вӗрентӳ пайӗн пуҫлӑхӗ Светлана Иванова кунти ӗҫсемпе кӑмӑллӑ. Чакаҫсем хӑйсем те алӑ усса лармаҫҫӗ. Шкул директорӗ палӑртнӑ тӑрӑх, учительсем вӑй хунипе вӗсем пӗлӳ ҫурчӗн никӗсне ҫирӗплетнӗ, сӑрласа якатнӑ. Своими стараниями, своими усилиями, совместно со своим персоналом мы отремонтировали отмостку вокруг здания школы, а также нулевой уровень здания тоже отремонтировали. А еще хочется выразить огромную благодарность нашему правительству, также администрации Канашского района и управлению образования. Мы смогли получить возможность капитального ремонта спортзала. Чакаҫ шкулӗнче ӗҫсем вӗҫленсе пынӑ пулсан Вӑрӑмпуҫӗнче хӗрӳ тапхӑр. Строится пристрой к Новорюмской основной школе. Это будет пристрой спортивного зала и пищеблока. На эти цели Канашскому району из федерального бюджета, республиканского бюджета и местного бюджета выделено более 25 миллионов рублей. Спортзалпа пищеблок тума шутларӗҫ. Пире валли ӑна тума 25 миллион укҫа уйӑрса пачӗҫ. Ӗҫсем май вӗҫӗнче пуҫланчӗҫ. Паянхи куна ӗҫсем пыраҫҫӗ. Пищеблока ӗнтӗ купаласа пӗтернӗ теме те пулать. Витмелли кӑна юлать. Тата шалта уйрӑм пӳлӗмсем тумалла. Спортзала та тепӗр 2 метр купаламалли юлчӗ. Каменщиксене питӗ ырлас килет, питӗ маттур ачасем, питӗ таса та тирпейлӗ ӗҫлеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне йӗри-тавра тирпей-илем кӳртмелли ӗҫсем пыраҫҫӗ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне кунта 83 ача килет. Шкул ҫумӗнчех ача сачӗ те ӗҫлет. Унта 38 шкул ҫулне ҫитмен ачасем ҫӳреҫ. Апла пулсан юпа уйӑхӗн пуҫламӑш тӗлне вӗсем ҫӗнӗлӗхе курса савӑнӗҫ. Асӑрхаса хӑвармалла пӗтӗмӗшле 2019 ҫулта Канаш районӗнче партӑсем хушшине 3000 ытла шкул ачи ларӗҫ. Вӗсенчен виҫҫӗре яхӑн пӗрремӗш класа килеҫ. Канаш ен кӑларӑм валли Ирина Константинова, Елена Владцева, Павел Павлов. Юлашки ҫулсенче Канаш енре культура вучахӗсене ҫӗнетнипе ҫӗнӗрен хӑпартни куҫ кӳрет. Калӑпӑр икӗ вунҫиччӗмӗшпе вунтӑххӑрмӗш ҫулсенче вунӑ ытла ялта культура ҫурчӗсене ҫӗнӗ сӑн кӗртнӗ. Ку ӗҫ халӗ те пырать. Шӑхасан салинче Канаш районӗн тӗп культура керменӗнче вӗсем вӗҫленсе пыраҫ, Шелтемре вара ҫак кун тӗлне никӗсне янӑ. Кун ҫинчен тӗплӗнрех пирӗн черетлӗ сюжетра. Авӑн уйӑхӗнчи шалти тирпей ӗҫӗсене вӗҫлетпӗр, пӗлтерет Шӑхасанти кермене хӑпартакан строитель организацийӗн ертӳҫи Владимир Фарбер. Паянхи кун хӑш-пӗр тӗлте штукатурка хураҫ, ытти ӗҫченсем алӑксене лартаҫ, урайӗсене сарнӑ, стенисене шуратнӑ. Дворец культуринче пӗр кунта уже отделка завершать туса пыратпӑр, пирӗн ӗҫсем уже сахалланса пыраҫ. Скоро, сентябрь валли, наверное, отделка ӗҫӗсемпе тухса капӑр. Урайсем сарса пӗтернӗ, потолоксем юлаш пирӗн актовый залра пуҫтарса пӗтермелле, сцена. Ну, сентябрьче, наверное, туса пӗтеретпӗр. Ӗҫченсем пӗр саманта та сарӑма ямастпӑр тесе пӗлтереҫ. Ҫак кунсенчех кермен умӗнчи тавралӑха та ҫӗнетме пуҫлӗҫ. Пӗтӗмӗшле проектпа килӗшӳллӗн тӑкакӗ 53 миллионпа танлашӗ. Ҫитес вӑхӑтра вара районти пысӑк калӑпӑшлӑ мероприятисем ҫакӑнта иртӗҫ. Ҫынсене лармалли виҫҫӗр вырӑнӗ, пурӗпе вара 500 ҫынна вырнаҫтарӗ вӑл. Ӗҫсем епле пынине культура уйрӑмӗн ертӳҫи Вероника Павлова тата ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ Владимир Руссков тимлесе тӑрӗҫ. Паянхи куна илсен Канаш районӗнче виҫӗ культура ҫуртӗнче ремонт ӗҫӗсем пыраҫҫӗ, икӗ ял тӑрӑхӗнче строительство пырать. Ҫӗнӗ Шелттемре пирӗн паянхи куна ӗҫсем пуҫланнӑ анчах-ха, а вот Шӑхасан ялӗнчи ӗҫсем уже пӗтсе пыраҫҫӗ. Ремонт ӗҫӗсем Атнаш ял тӑрӑхӗнче, Шелттем ял тӑрӑхӗнче тата Чакаҫ ял тӑрӑхӗнче пӗтсе пыраҫҫӗ. Вӗсем паянхи куна подрядчиксем уже ӗҫӗсене вӗҫлесе пынӑ. Кӑштах ҫитменлӗхсем анчах юлнӑ. Ҫывӑх вӑхӑтра вӗсем ӗҫӗсене пӗтерессе шанас килет. Ҫул ҫӳревӗн тепӗр чарӑнӑвӗ асӑннӑ Шелттем ялӗнче пулчӗ. Кунта лаптӑкӗпе 1100 квадратлӑ метр йышӑнакан икӗ хутлӑ клуб ҫурчӗ ҫӗнӗ ҫул умӗн хута каймалла. Проектпа килӗшӳллӗн ӑна ҫӗклеме пурӗпе 15 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Паянхи кун тӗлне администраци ӗҫченӗсем строительсен ӗҫӗпе кӑмӑлсӑр. Техникӑпа строительство хатӗрӗсем кунта курӑнмаҫҫӗ-ха. Планпа килӗшӳллӗн ҫак кун тӗлне ҫуртӑн стенисене тумалла, анчах та кунта никӗсне кӑна хывнӑ. Палӑртнӑ ӗҫсем вара пӗр уйӑх тӗлне юлса пыраҫҫӗ. Ҫавах строительсем хальлӗхе, сӑмахпа кӑна, ӗҫсене вӑхӑтра вӗҫлеме шантараҫ. Ҫавах та ӗҫӗ паянлӑха сахал. Канаш ен кӑларӑм валли Ирина Константинова, Елена Блацева, Павел Павлов. Хисеплӗ телеграфҫӑсем ҫакӑнпа пирӗн уйӑрнӑ кӑларӑм вӑхӑчӗ вӗҫленсе пычӗ. Эпир сирӗнпе сывпуллашатпӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен.